Oración de la noche. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Oh Jesús de la buena esperanza. Oh Jesús de Nazaret, amabilísimo Redentor de nuestras almas, el Hijo de María Santísima, el Mesías, el que anunciaron los profetas, el Señor del cielo y de la tierra, mi Todopoderoso y mi Salvador. ¡Qué alegría, Jesús, cuando llega esta hora y este momento en el que, con gozo, Señor, y con gran alegría, sabiendo que tú me esperas en todo tiempo y en todo momento para reunirme contigo? Tú me esperas con alegría, Señor, para escuchar mi corazón, para escuchar mis deseos, para escuchar mi gratitud, para atender mis necesidades. Y qué alegría saber que me amas. Qué alegría, Señor Jesús, saber que por mí aceptaste la cruz y todo el desprecio y todo el dolor y hasta la muerte, Señor. Confiando en tu misericordia, me presento ante ti, Señor, atraído por tu paternal amor, amor de Padre, amor de Dios, amor de amigo fiel que nunca falla. Me atrevo a presentarme hoy ante ti, Señor, porque es tu promesa hacerte presente en medio de nosotros. Y hoy mi corazón se regocija, Señor, de gozo, de saber que ahora aquí en medio de nosotros estás tú. ¿Quién como tú, Señor? ¿Quién sino tú, el Hijo de Dios? Bendito el que viene en el nombre del Señor. Gloria y alabanzas a tu nombre, oh Dios, Padre nuestro, Santísimo Señor. Aleluya, gloria a ti. Aquí estoy, mi Dios, ante todo para decirte que me reconozco pecador, Señor, que a pesar de mi esfuerzo y de mi lucha por agradarte, caigo una y otra vez. Y cuando me propongo, Señor, serte fiel y no fallarte, los demonios me acechan y el perverso me hace caer. Y vuelvo a fallarte, Señor. Heme aquí, tú que puedes ver lo que pienso y lo que quiero. Mira, Señor, mi anhelo por poder agradarte. Mira, Señor, mi anhelo por apartarme de los apegos del mundo. Mira, Señor, mi deseo por establecer una relación estrecha contigo. Mira mi deseo de poder, con mucha frecuencia, Señor, reunirme así contigo y sentirte y vivirte y gozarme en tu divina presencia, oh Dios. Quiero pedirte perdón por las veces que te fallo. Quiero pedirte perdón cuando no entiendo tu palabra y siento pereza de escucharla. Y más aún cuando siento desinterés en hacerla parte de mi vida, Señor. Favoréceme con tu auxilio divino. Esa misericordia desbordante que has ofrecido a los hombres de este mundo, derrámala hoy sobre mí y sobre todos tus hijos de aquí de la tierra, Señor, sedientos de justicia, sedientos de amor, sedientos de paz, cansados de los hombres orgullosos y malvados.
Oh glorioso Jesús, tú que vives y reinas eternamente y que has prometido ayudarnos en medio del camino, aquí estoy en esta noche y me presento ante ti confiando en tu palabra, en tu amor, seguro, Señor, de que no desprecias una oración hecha con amor, de que no desprecias un corazón arrepentido. Aquí estoy, mi Señor, ahora que termina un día más, para darte gracias por todo lo que ha pasado en este día, por todo lo que he podido hacer y por lo que aún está pendiente. Porque tú bien sabes mis planes, tú conoces mis deseos, mis sueños, mis anhelos. Hoy quiero pedirte que tú les des forma y los perfecciones y apartes todo aquello que pudiera distraer mi atención de la verdad. Que me tomes de la mano y no permitas que me desvíe del camino correcto. Mi Señor y mi bien, atiende mi clamor, escucha mi oración. Perdóname, lávame. Limpia mi corazón de los malos deseos. Limpia mi corazón de los malos pensamientos. Llena mi vida de buena voluntad y de tu amor, Señor. Señor Jesús, confío en ti. Sé que eres mi buen pastor y que nada me faltará. Te quiero, Señor, pero ayúdame a poder amarte con locura por encima de todas las cosas. Y enséñame a confiar en ti, mi Jesús. Ya no quiero vivir con dudas. Ya no quiero vivir apartado de ti. Ya no quiero caminar en tinieblas. Ya no quiero ser aquel orgulloso que se las creía todas y mírame hoy, postrado ante ti, suplicando compasión. Y sé que estarás allí para recibirme, porque sé que me amas. Y tú sí que perdonas, Señor, cuando un corazón se arrepiente de verdad y no guardas rencor ni condicionas el perdón, porque tú no desprecias un corazón contrito. Sé que estás aquí conmigo, oh Dios eterno, porque es tu promesa. Y quiero gozarme en tu presencia. Ven, Jesús, calma el agite de mi corazón. Calma el agite de mis días. Calma esta angustia innecesaria, impregnada de dudas, de miedo. Calma, Señor, esta inseguridad. Y lléname de ti, que eres amor y misericordia. Toma mi mente y dale tranquilidad. Que nunca dude que tu presencia basta para encontrar la paz. Que nunca dude que quien a Dios tiene nada le falta. Te ruego, Señor, te suplico, que tu serenidad me envuelva en esta noche y en cada uno de mis días. Que mi casa, mi familia, mi vida, mi cuerpo, mi alma, mi relación contigo y mis bienes y seres amados, seamos protegidos por tus ángeles, por esa presencia viva del Espíritu Santo, por tu promesa de amor. Que con tu poder, oh Dios eterno, alejes todo mal de mi alrededor. Aparta todo hombre malvado. Aleja de mi vida y de mi gente amada todo peligro, toda acechanza perversa. Con la fuerza de tu poder reprende a los demonios y apártalos de mi camino. Que Satanás se ha desvanecido en el santo y glorioso nombre de Jesús, el Hijo de Dios. Oh glorioso Padre, aquí estoy atendiendo la promesa de nuestro Señor Jesús, postrado a tus pies, divino Padre. Tú que me has dado vida, yo te doy gracias. Tú que me has dado forma. Tú que tienes un propósito conmigo. Ayúdame a comprenderlo.
Ayúdame a saber vivir mi vida. Ayúdame a retomar el camino que perdí. Ayúdame, oh Dios, a no seguir siendo confundido. Ayúdame a cumplir mis promesas que tengo contigo, mi Dios. Te ruego que des vigor a mi cuerpo y entusiasmo a mi vivir. En esta noche quiero descansar en ti, quiero morar en ti. Y en ti, amado Padre, y en el nombre de Jesucristo, dejo todas mis preocupaciones. Dejo todo mi miedo y toda mi angustia. Amadísimo Dios, hoy estoy aquí ante ti porque creo y confío que tú mejor que nadie conoces mis angustias y mis necesidades. Tú ves mi corazón agradecido por todo lo que me has dado y te agradezco de corazón, Señor, porque sé que hay muchos peores que yo. Y por ellos también te ruego. Yo sé, Jesús, que para ti no hay imposibles y que solo basta la fe para alcanzar tu gloria. Señor, perdóname si no he sabido confiar como tú esperas. Perdón si no he sabido vivir como tú esperas que viva, Señor. Pero hoy, con corazón arrepentido y humildad, me postro ante ti para que me transformes, para que tu voluntad en mí haga grandes transformaciones según lo que más me convenga y sea para tu gloria. Con todo amor, amado Dios, y con todo el respeto de mi Padre y mi Señor, te ruego, ven a mi vida. Y ayúdame a encontrar solución donde hoy no las tengo. Y ayúdame a que mis caminos sean iluminados con la fuerza de tu amor y de tu espíritu, esa luz que emana del reino de los cielos. Ayúdame a encontrar solución a mis problemas. Oh Padre Altísimo Señor, ayúdame a rectificar mis errores, a enmendar mis culpas. Ayúdame, Señor, a poder apartarme de lo que me condena, de lo que acecha mi salvación. Y ayúdame a creer, Señor, que hay una vida nueva que me espera después de esta. Y la que se gana amando, perdonando. Oh Dios, pon en mi corazón ese fuego ardiente que me haga recordar cada día que tú vives y que si vivo como tú esperas, también un día podré morar allá donde vives tú. Señor, yo te alabo y te bendigo y te doy gracias por esa promesa, por esa invitación. En esta noche, concédeme paz. Que yo pueda dormir serenamente y que alejes de mi mente todas las preocupaciones y problemas que me agobian, que no me dejan ni respirar, mucho menos me dejan dormir. Enséñame a creer ciegamente en ti y a no tener miedo y a no dudar. Padre, si tú eres mi fuerza y mi vida y tú eres mi Dios, ¿a quién temeré? Permite, Padre Divino, Padre Celestial, Padre Glorioso y Eterno, que tu tierna luz dé amor a mis días de aridez y de amargura. Que tu tierna luz ilumine mis horas de sueño y regálame la oportunidad de descansar, de que mañana cuando despierte, despierte en paz, con alegría, inspirado por tu Santo Espíritu a actuar de la manera que más me conviene para mi bien y para tu gloria. Dios Padre, que desde el cielo nos miras y nos contemplas,
que desde lo alto miras mis actos y conoces mis pensamientos, que desde aquel reino maravilloso velas por mí, Dios grande y bueno, que escuchas hasta mis pensamientos, líbrame de todo mal, líbrame de toda palabra engañosa, de todo deseo y sentimiento impuro, líbrame de los venenos de Satanás y llévame por caminos de luz, por ese camino estrecho que lleva hacia ti, porque sé, mi Dios, que agradándote y haciendo tu voluntad, por fuerte que sean los vientos, por fuerte que sea la tempestad, tú estarás a mi lado y llegaré, porque tú estarás conmigo. Dios, altísimo Señor, permíteme gozar de tu bondad. Permíteme comprender tu palabra y hacer tu voluntad. Cúbreme con tu divina misericordia, esa que emana desbordante. Ven, oh Dios, y toma mi vida que te pertenece hoy, te la entrego. Me diste un cuerpo y una alma, Señor, y una voluntad que hoy pongo a tus pies, para que yo pueda vivir según tu plan original, para que yo pueda vivir, Señor, haciendo tu voluntad. Hoy creo, Señor, y acepto que esta vida es temporal, que está prestada para cumplir y hacer solo tu voluntad. Señor, ayúdame a poder ver y a poder escuchar donde no puedo por mí mismo. Y ayúdame a convencerme de tu verdad, que un día te voy a ver cara a cara, para que entonces así viva con esperanzas. Y con esperanzas pueda yo transformar mi vida y renunciar a todo aquello que me aparta de ese momento glorioso cuando pueda abrazarte y sentarme en aquel gran banquete. Oh Dios, yo te amo, yo creo en ti y yo espero en ti, pero ayúdame a que no sea confundido y que jamás me desvíe del camino que me lleva al cielo. Hoy quiero rogarte por todos los hermanos que se encomiendan a mi oración. Quiero rogarte por mis hermanos que no esperan y no confían, por aquellos que no te conocen, oh Jesús. Quiero que también ellos puedan tener la oportunidad de conocerte, de amar, de arrepentirse y de vivir con la esperanza que aunque vamos a morir, tendremos una vida nueva y eterna a tu lado, en tu presencia, donde vives tú, Señor. Amado Dios, tú que puedes verme, bien sabes que necesito tu presencia en mí para alcanzar la paz interior que solo tú me puedes dar. Necesito tu presencia en mí para que sanes estos caprichos y estas adicciones. Señor, derrama sobre mí tu Santo Espíritu para que lave de mi mente y de mi corazón estos malos deseos, esta manera indigna de vivir y de actuar, para que libres mi mente de esos pensamientos, Señor, insanos. En este día en que me entrego a ti, aquí pongo lo que soy, te lo entrego para que borres mis malos actos y que tu bendición y tu misericordia caigan abundantemente sobre mí y sobre todo tu pueblo. Aquellos que confiamos y esperamos, encontremos tu gracia y tu perdón. Padre Dios, gracias por este momento en que me permites dirigirme a ti y por darme la confianza de que me escuchas, de creer que verdaderamente estoy hablando contigo y te doy gracias. Te agradezco, Señor, por permitirme dejar la puerta abierta para hablar contigo.
Yo quiero pedirte que tu protección me la concedas y protege a mi familia. Protégenos del demonio y de sus acechanzas, de sus confusiones perversas, de sus seducciones macabras que solo dejan soledad, llanto, arrepentimiento y tristeza. Protege a mi familia y ayúdame. Ayúdame, Padre de lo alto, a conservar la salud, la energía, mi empleo, mis ingresos, mi familia, mis amigos, mi libertad, mi pan de cada día. Yo quiero dejarte mis sueños en tus santas y benditas manos que todo lo pueden. Señor, te agradezco por las gracias que tu amor nos ha otorgado, porque a ti debo la vida, porque a ti debo lo que soy, porque solo a ti debo lo que tengo, porque me has dado sabiduría, porque me has dado unos ojos para poder ver la belleza que has creado, porque me has dado, Señor, una boca para hablar, para percibir lo rico del pan de cada día, para bendecir y para glorificar tu nombre, porque puedo respirar, porque puedo gozar de la gente que quiero, porque puedo sentir el abrazo de aquel que me quiere, puedo sentir el apretón de manos de aquel que agradece. Gracias porque, a pesar de mi pecado y de mi desobediencia, me miras con compasión, me miras aturdido y confundido, y porque puedes ver mi cansancio, Señor. Por eso hoy, cuando termina este día, te ruego que nunca me abandones. Protégeme en esta noche y cuida mi cuerpo y mi alma. Porque sin ti mis sueños y mis pensamientos estarían repletos de barbaridades y atrocidades, de perdición, de malos deseos. Solo en ti encuentro paz, descanso placentero, como aquel bebé en los brazos de su madre. Quiero darte gracias, mi Dios, por todas las veces que no te he dado gracias. Clamo tu presencia una vez más para que cuides de mí mientras duermo. Jesús, Señor y amigo, tú que te encuentras al lado del Padre, acude en mi auxilio para que la oscuridad que pueda haber se vaya, para que los hombres malvados que puedan estar acechando contra mi paz, contra mi vida, contra mi familia, contra mis bienes, seas tú, Padre Dios, con un soplo de tu aliento, con una sola palabra, que los alejes de mi vida y que transformes la dureza y la maldad de sus corazones. Te aclamo, noble pastor de ovejas, porque tú sí nos cuidas, porque tú sí nos proteges. Te ruego me conduzcas hasta tu iglesia para hallar descanso. Te ruego que me conduzcas por esos caminos de paz, de luz, de verdad, de amor. Te doy gracias, mi Dios, porque me has permitido amar, y porque me has permitido perdonar, y porque me has permitido rectificar mis errores. Y te doy gracias porque has sido tú quien me ha permitido ver el gran error, y me has levantado a tiempo. Creo en ti, oh Jesús, y en ti, oh Padre glorioso, y por ello les ruego, por las personas que amo, por el perdón de aquellos a quienes ofendí,
Te ruego por aquellos que me desprecian. Te ruego por aquellos que hoy, apartados de tu palabra, odian y desprecian, con o sin razón no aceptan un perdón. Te pido por los corazones más duros de mi familia y de mis amigos, para que el Espíritu Santo penetre y les libere de toda ponzoña satánica. Y yo te quiero pedir, Padre, que tengas compasión de los afligidos y menesterosos, de aquellos abusados, oprimidos y reprimidos, que encuentren en ti fortaleza y consuelo, que encuentren en ti protección y defensa. Te pido perdón por aquellos que ofendí, para que sus heridas sanen, para que encuentren, Señor, en ti la alegría de vivir, de amar y de perdonar. Te pido por mi pueblo, te pido por mi país, te pido por los gobernantes, te pido por todos mis hermanos que habré de encontrarme a lo largo de mi vida. También a todos ellos ilumínalos, imprégnalos con tu amor. Devuélveles, Señor, la alegría, devuélveles la paz y la confianza. Quiero dejarte a mi familia. Quiero yo también ponerme en tus manos para que encontremos descanso esta y cada una de las noches que tú tengas previstas para nosotros. Deseo, Señor, con tu ayuda alcanzar mis metas, salir adelante, vencer los obstáculos, superar el miedo, vencer esta depresión, Señor. Yo sé que tú puedes. Porque tú hiciste grandes maravillas, Jesús. Tú venciste a la muerte. Tú resucitaste a muchos muertos. Tú sanaste a tantos enfermos. Tú devolviste la esperanza a tantos hermanos. Y hoy sigues haciendo milagros. Y yo espero, Señor, que sean abundantes las gracias que sobre la tierra en este instante estén descendiendo por la misericordia y por el amor que solo tú puedes tener. Y abro mis brazos, mi mente y mi corazón para que sobre mí, sobre los míos, descienda esa gracia, para que pueda gozarme de tu gloria. Hoy siempre, Señor, bendice mis deseos de seguir luchando, de levantarme, y que esta confianza en ti sea cada día más fuerte. Te ruego que la maldad no se apodere de mi ser, ni mis sueños me acechen. Dios Todopoderoso, eterno y glorioso, yo te amo y te doy gracias por estar siempre a mi lado. Te doy gracias por este día que ahora termina. Y todo lo que tengo mañana, yo lo pongo en tus manos. Tú bien sabes cuáles serán los momentos más difíciles. Y yo ruego, Señor, que aquello que no está en mis manos, sino en la mano de otro, tú actúes en favor de que, si conviene, podamos trabajar coordinadamente con la mejor de las voluntades, sin egoísmo, sin maldad y sin envidia entre hermanos. Una vez más, mi Dios, déjame sentir la paz de tu perdón. Perdona mis pecados y mi ingratitud. Perdona todo el tiempo, Jesús amado, que he desperdiciado al no compartir contigo esta oración con más frecuencia en mi vida. Estos encuentros contigo que me llenan de paz. Gracias, mi Jesús, por estar aquí. Tócame y transfórmame, mi Dios. Una palabra tuya bastará para sanar, Señor. Perdóname cuando me sentí solo y abandonado de ti, cuando realmente me llevabas en tus brazos. Perdóname, Señor, porque te ofendo. Padre bendito y eterno, mi alma te alaba. Mi corazón, con su palpitar, glorifica tu nombre y te da gracias por la vida.
Cada suspiro me hace recordar que tú eres mi Dios, que tu presencia, Señor, sigue irradiando su luz entre las tinieblas de la noche. Yo lo creo y así lo declaro en fe, porque tú eres mi Dios, eres mi amparo, eres mi roca, eres mi salvación, eres mi todopoderoso. Padre mío, en ti confío y en las promesas de Jesús, porque son tus promesas. Y sé que ahora tengo que descansar mi alma, Señor, y mi cuerpo. Restaura mis fuerzas. Fortalece mi confianza y mi esperanza para que mañana me levante con fuerzas, vigoroso, lleno de ti. Porque qué mejor que descansar en tus manos. No podría estar mejor, Señor, sino contigo. Dios, tú que nos mantienes a salvo y en refugio, recuerda que somos pecadores, pero con deseo de agradarte. Luchamos, Señor, día a día por vencer la tentación. Pero sin ti no podemos. Todo lo que hoy estoy haciendo que no te agrada, ven y permíteme entenderlo. Permíteme darme cuenta, Señor. Yo quiero tener un corazón manso y humilde para agradarte, para gozar de tu gracia. Líbranos, Señor, de esos juegos sucios. Líbranos de las trampas y de los malos deseos. Líbranos, Señor, de la brujería y la hechicería. Líbranos, Señor, de la deshonestidad, del adulterio, de la traición. Líbranos de las enfermedades. Líbranos de los demonios de Satanás. En nuestras horas de descanso, sé nuestro escudo, Señor, y sé tú nuestra espada defensora. Envía tus ángeles por nuestra protección y que tu paz renueve nuestra paz. Gracias, Señor. Te doy gracias. Y ahora, mi Dios, confiando en tu bondad y en tu amor, te pido que me bendigas en esta noche, bendigas a mi familia y que cuides de mí y de mi gente amada. Y pasa este mundo, Señor, pasa este mundo que cada día camina más alejado de ti. Toca esos corazones más llenos de duda. Llena aquellos corazones que no creen y no confían, para que entonces podamos construir un mundo lleno de ti. Y los que en ti confiamos y esperamos, podamos hablar de ti sin miedo, que vives, que eres nuestro Dios. Que no sintamos vergüenza de ti, para que tú no te avergüences de nosotros allá en el cielo. Y que nuestra gratitud sea siempre tu ofrenda, Señor. Te alabo, te bendigo, glorioso Dios. Yo te doy gracias, Señor, que mañana mis palabras y mis actos sean para glorificarte, sean para vivir el Evangelio con mi manera de vivir, que yo pueda vivir el Evangelio con mis actos, amando, perdonando, siendo misericordioso, siendo tolerante, siendo compasivo, siendo bueno. Y sobre todo, Señor, a pesar de la prueba, aceptando tu voluntad con confianza, porque sé que tú nunca te equivocas y todo lo que tú permites es por nuestro bien. Gracias, Jesús. Gracias, mi Señor. Hoy y siempre gracias. Bendícenos. Levanto mis manos al cielo, Señor. En esta noche, en esta noche en que tu presencia ha transformado mi vida, en esta noche, mi Dios, en que siento esa fuerza de tu Espíritu que me mueve, te alabo, glorifico tu santo nombre y te doy gracias. Señor, gloria a ti, hoy siempre, aleluya. Señor de la vida, Señor de la verdad.
calma mi sed y mi hambre de ti. Jesús de Nazaret, yo creo en ti, tú el Hijo de María. Mírame y transfórmame, mírame y ayúdame, y ayuda a los míos, y ayuda a tantos hermanos que hoy claman, que hoy necesitan, que hoy suplican de tu compasión, y concede paz al mundo, Dios Altísimo, Glorioso y Eterno Señor. Por el amor de Jesús, bendícenos, que nuestro corazón los abrimos, nuestros corazones los abrimos a ti, para que tu gracia, tu divinidad, tu amor, tu misericordia y tus santas bendiciones desciendan sobre nosotros, que con amor y confianza recibimos, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Gracias, mi Dios. Gloria a ti, aleluya, Señor. Gloria a ti, aleluya, Señor. Amén.